Presu sasán nesesidade báziku ne'ebé kontinua sa'e iha merkadu sai preokupasaun iha públiku. Kinta-feira, loron 3 fulan Agostu tinan ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria ho nia vise hala'o enkontru ho empreza importadór sira iha rai-laran, hodi ko'alia kona-ba problema folin sasán ne'ebé sa'e maka'as iha rai-laran. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria Augusto Júnior Trindade dehan, iha enkontru ne'e diskute kona-ba problema folin sasán ne'ebé sai preokupasaun ba ema hotu. Ita ko'alia kona-ba presu agora sa'e, presu foos ida ne'ebé agora sa'e hela ita-nia territóriu laran tomak, ida ne'ebé ne'e loloos, orsida, tuir saida mak ami ko'alia, katak tama hela situasaun normál, maibé iha hela situasaun ida ne'ebé ne'e, atu hatete katak ita preokupa. Segundu, ko'alia kona-ba produtu sukarada sira ne'ebé ne'e ita hatene katak sira-nia presu ne'e sa'e maka'as tebetebes. Hosi 47 sa'e tiha ba 90 dólar por 50 kilo ne'e. Katak buat sira-ne'e hotu ne'e hamosu preokupasaun boot ida iha komunidade tanba saida mak buat ne'e derrepente sa'e hanesan ne'e. Entaun, wainhira tuur hamutuk ita komesa haree katak afinál la'ós buat ne'e mai husi kauza lubuk ida. Bele husi taxa, bele husi ita-nia portu ne'e rasik, bele husi nasaun orijen sira. Entaun, buat sira-ne'e hotu tau hamutuk maka implika ba presu ida ne'ebé agora sa'e maka'as iha territóriu tomak. Ami iha enkontru ida ne'ebé bele hatete dehan di'ak tebetebes, i ami komesa haree, hahú husi presu foos 20 kilo, 25 kilo, 30 kilo, ida ne'ebé sa'e iha territóriu laran tomak. Maibé, bele hatete katak molok atu husik, Sua Exelénsia Señór Ministru, ami ho kompañia sira haree katak foos iha Dili laran ba 25 kilo ne'e, iha hela 15 até 16 dólar. Tanba saida, tanba buat sira ohin ne'e mai husi fatores oioin ida ne'ebé ne'e obriga duni presu ne'e sa'e. Mas kompañia sira hatudu kedas sira-nia komitmentu oinsá ita kolaborasaun ida, i oinsá mós buat ne'e hanesan sinál ida atu hatudu katak rai-laran tenke hasa'e ita-nia produsaun rai-laran. Ita-nia problema ne'e iha ne'e, ita-nia produsaun rai-laran ladún sa'e, entaun ita depende maka'as ba nasaun orijen importadór, esportadór sira. Afinál sira iha ne'ebá mós iha lei ruma bandu para sira labele halo be esportasaun, tanba situasaun klima, situasaun polítika oioin iha ne'ebá, entaun presu iha ne'e ne'e sa'e. Tuir nia, ho folin sasán ne'ebé kontinua sa'e iha merkadoria ne'e sai sinál ida tenke hasa'e produsaun iha rai-laran, Timor-Leste labele dependénsia de'it ba produtu importasaun. Iha sorin seluk hanesan diretór kompañia Perissos, Jaime hateten, Perissos iha papél atu kontribui seguransa alimentár, liuliu foos, tanba foos folin sa'e maka'as iha nasaun produsen Índia, no iha Índia rasik, estok foos menus, nune'e bandu atu halo esportasaun ba nasaun seluk. Iha papél rasik para kontribui seguransa ai-han liuliu ba foos ne'e. Ami preokupasaun tanba folin foos ida ne'ebé sa'e maka'as iha nasaun orijen, liuliu ba Thailand, Vietnam, Índia. Tanba agora Índia stok foos menus, Índia rai-laran sei bandu esportasaun. Ne'e foos ne'e sa'e maka'as. Se uluk ne'e ita osan ne'e ita bele, osan hanesan ita bele hola ró rua, agora ita hola ró ida de'it. Mas konsekuénsia, se to'o fali mai ita-nia rai-laran, foos mós tenke karun. Importante mak stok ita sei iha. Stok agora daudaun ne'e iha dalan foos Índia la iha, maibé foos Thailand, Vietnam iha. Maibé folin mós karun. No aleinde ne'e, MCI sei halo relatóriu ida atu halo intervensaun entre governu Timor-Leste ho governu Índia para husik fali kuota ne'e mai Timor. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.